Inyuma y'ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'inyankamugayo z'umugambwe MSP Inkinzo ryabereye i Bujumbura kuri uyu wa gatandatu w'igenekerezo rya 17 Rusama umwaka wa 2025, uwo mugambwe wasohoye itangazo ku vyerekeye amatora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine. Iryo tangazo rikaba ryasomwe na Juma Omar ico yitungiye. Itangazo ry'umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi ku matora y'abajenama b'amakomine n'amatora y'abashingamateka ategekanijwe ku genekerezo rya 5 Ruheshi 2025. Umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi watunganije ikoraniro kaminuza ridasanzwe uyu munsi igenekerezo ya 17 Rusama 2025 mu nyubakwa ya Hotel Source du Nil, komine Mukaza, intara ya Bujumbura Meri. Abagize ikoraniro kaminuza ry'umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi bashikirije ibi bikurikira: ko umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi uzokwitabira amatora y'abajenama b'amakomine mu makomine abiri, imwe muri Bujumbura ariyo komine Mugere, iyindi komine Gitega mu ntara yagutse ya Gitega. Ku vyerekeye amatora y'abashingamateka, umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi mu koraniro ryawe ridasanzwe ryabaye uyu munsi wa gatandatu tariki 17 ukwezi kwa gatanu 2025, abaryitavye bashimikiye ko inyankamugayo zose z'umugambwe MSP Inkinzo y'ijambo ry'abarundi zizoshigikira umugambwe CNDD-FDD mu matora y'abashingamateka. Ivyo wabikoze uko kuko umugambwe CNDD-FDD ufise imigambi igomba gushusha n'umugambwe MSP Inkinzo, nk'akarorero: umunwa ugire ico ufungura, umufuko ugire ico ubika. Ivyo biza mu karangamutima k'umugambwe MSP Inkinzo. Nico gituma mu guheraheza umugambwe MSP Inkinzo waciye usaba abanywanyi bayo inyankamugayo aho ziri hose inyifato nziza zizokwerekana muri ayo matora y'2025 ategekanijwe itariki 5 Ruheshi. Uca usaba kandi abo banywanyi ko utegeza kubaha iyindi migambwe mu ntumbero yo kugira ihiganwa rimeze neza. Umugambwe MSP Inkinzo urasaba bimwe bishimitse ko abanywanyi bawo ku munsi kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi ko bozindukana niyonka kugira bitabire amatora, babe mbere n'abambere kugira berekane akarorero keza mu yindi migambwe. Niharambe umugambwe MSP Inkinzo, niharambe Uburundi, niharambe Afrika. Murakoze, tugira ijambo. Mwomenya ko Juma Omar ico yitungiye yarahejeje kwizegwa n'inyankamugayo nk'umukuru w'umugambwe MSP Inkinzo mu kiringo c'imyaka 7, mu gihe uwarawurongoye asanzwe akitswe n'amagara. Radio.